Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabalum awak mamulai filem ko, ancak salam-salam dulu. Asa ancak dulu, Cuk. Itu ang icek ang salah lo. Oh, salam untuak uda kito di Abadi Motor Solok. Semoga uda sehat selalu, sukses taruih. Pado katua kito Grand Azizi Padang Panjang, Alex Saputra, owner, pengusaha sukses. Hah? Iya. Iya. Pengusaha muda, salam katua kito Alex Saputra. MPM. Pak Palalu, ya? Pak Palalu. Iya. Pak Palalu. Lai sehat, Pak Palalu? Iya, Pak Palalu, Pak. Yo. Kapado Po MPM, semoga usahanya maju terus, lancar terus. Khusus direktur muda, Pak Cel. Khusus direktur muda, Pak Cel. Salam untuak Pak Cel. Mudah-mudahan sehat. Hah? Tangah suek. Cek lai. Cek lai, ya. Oh, salam untuak Angah Suek, Uni Dela, Nehi, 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 yang punyo Raja Waras. Jamu Raja Waras di Kandis, Duri. Tukang kocok. Tukang kocok. Ha, dikocok Angah Suek. Yang suek iya, sah? Oh, iya. Assalamualaikum, Bang. Abang Hendrik, Lazada Mall. Semoga abang makin maju terus, Bang. Jangan lupa, Bang, baju Slemado, Bang, ditunggu. Tu ado rekan-rekan sini dari Sangka, Bang. Nah, ndak lupo pulo, kaciak ndak sabuik namo, gadang ndak sabuik gala. Pado subscriber. Subscribe, subscribe. Subscriber Slemado. Semoga sehat selalu di mana Anda berada. Langsung, Bak. Kemudian ndak lupo kito, ako adalah dunsanak kito sarato kawan kito dari Batu Sangkar, nan banamo di channel beliau adolah Nadika Entertainment. Nadika Nadika Entertain. Nah, tolong kapado dunsanak-dunsanak, kawan-kawan subscriber Salimado, buka pulo channel dan subscribe lah channel Nandika ko. Ako dunsanak kito dari Sangka. Beliau datang ka Koto Lalang. Kini kito barado di daerah Tabek. Lah. Kacang samo lo jo awak, ha. Pasai lo jo babuah. Untuak samba beko sanjo, ha, lah, ya. Maleh lah nyo babuah nah. Mak! Mak! Alai! Ambiak ah, Mak. Ambiak ah, nampak dang, cak ambiak ameh dang, gua kacang tu ah. Rimbang. Yo, rimbang. Kacang! Hah? Kacang! Oh, kacang. Mak. Tak tengok. Ndak ado pitih, ndak ado pitih dah. Tak tengok. Ndak ado dah bapitih, ndak ado dah macam pitih lai deh. Lah duo ari ndak ado nyo agiah nyo lah. Tu ndak ado pitih kamarin cari nabak sajo, alun tantu bilo ka baliak lai dah, ha. Ndak ado roman-roman dah, ha. Ndak jua buruang bak lai, Mak. Buruang bak sampai duo ciek tu lah den gelek tu, ha. Buruang bak kan duo. Iyo. Jua se lai. Ndak ado buruang bak ciek nyo bawo, ndak mau lapeh dah. Ciek lah jua. Ciek lah bajua tu, lah bacindawan sarang tu, ha. Den jua nak jua, jua, den jua lah. Ang nak andeng ko ngah, rundeng-rundeng nak ado utang deh. Lah duo ari nak jua, Mak Gen jua lah. Den ndak lah balanjo deh. Den abang, ka tababa carito, talai ka babang lai, tak ka indak gah, ha. Ndak ado pulang abang. Abak jua. Ndak ado pulang abak ang deh. Oh. Tu pai-pai se main lo, ado jambu urang beko, panjek mintak ka urang deh. Pai se lah main lo. Ko tak, ko tibo abang ko mak ka bang gah. Kawan nyak juo, ndak ado mak juo. Yo kawan ang apak bakureh, mande bakureh. Ko wak ko jikua ka diumpan sanjo beko nyo ha. Bak kan cari buruang lah. Iyo cari buruang, abang ampe alun pulang lai deh ha. Eh, mak pidek pidi mah. Pidi-pidi aja cek ang, ndak pidi deh, ndak sagadang iko badan ang deh. Oh, cok kabau batambah kan tuang mah, pidi den dek ang lai kah. Ndeh. Batembok iko mah. Tapi ke kayu nan buek mah. Tando cari ko lang pai ko bacet sirah. Sirah lapuak. Ini baru tadi katiko urang buek. Akhirnyo bako lah lapuak. Ko titih kayu sabiran nan buek tadi ha. Ini lah batembok sen. Iyo lai ko rumah bini den ah. Ayo ka pana den ah. Ah, cubo lah dijajah-jajah dok katek-katek lu ah. Iyo lai, lai ko lah. Eh, ndak salah. Ndak tiko katek dah ha. Oi. Oi. Mangko? Mangko? Alai tahu rumah bini den ah? Hah? Alai tahu rumah bini den ah? Ah, mangko? Ah. Lai tahu rumah bini den ah? Ndak. Rumah bini kau? Iyo. Lai babini kau tu? Dulu sabalun nan ka rimbo lah babini den. Dulu lai babini den dulu. Sa bini kau ni lah, ado urang gaek tu. Bini kau sa namonyo? Hah? Sa namo bini kau? Bini den? Yo. Kalau ndak salah, bini den tadi lamo lah tu. Kini tak lah, ndak tahu dah den. Oh, iyo, iyo, nan namonyo. Iyo, namonyo. Ubah tu. Iyo, iyo namonyo. Kan tanyo lah, tu. Nan kecek ni iyo. Pakak. Pakak lah anak den. Tapi anak den ndak sagadang iko ni, sagadang cetek ni, sagadang tadi tu. Tanyo aja dia ni. Bawa den dulu, namonyo ah. Ndak iyo dah. Iyo kan? Laso. Hah? Laso. Laso. Laso mak den ah. Bini den dah tanyo ndak amak ang deh. Bini den. Ko namo laso mak den ah. Dulu dah laso tu bini den. Ndak amak ang dah tanyo deh. Iko di ma tu? Wadah ka rimbo sayang. Laso mak den ah. Den ndak nanyo amak ang, den nanyo bini den, laso. Tapi mak den maso siko surang ah. Bilo? Ni mak den mah ambiak kacang tadi. Dulu bini den lah banamo laso nyo. Angkau di ma? Dari rimbo. Cakau buruang. Oh, lagi ginggo. Ha. Abak yo. Ha? Ko roza, Bak. Abak yo. Bak pedang. Mak, mak, mak. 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 Eh? Mak niang ari eh. Kurang gaek keropoh malang bawoi kah? Abak, mak, abak, tibo. Ni gigi, mak, gigi. Ndak, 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 abang ndak ikut, ndak ikut pai sana lah. Bang pai ka rimbo. Den lah gadang ni, mak. Yo, ampe yo lah gadang piang tu, den, seh. Tu abak lah gaek, ya, nak. Ni bangku, tu, ni gigi samo gigi abak, mak. Tagak luruih-luruih. Ko amak abak. Amak abak. Iyo, udah. Udah. Lah pulang dah. Cigok lu, cigok lu, cigok lu. Mak, bak, amak. Iyo, abang no. Tu, bako abih se badan udah. Ndak makan ini rimbo dah, Kakak. Salah siang aku barimbo batahun-tahun ndak baliak, ko anak sakadang iko kini ah. Iyolah, Eden nak pulang lah, sakik puta-puta lah rimbo san. Apo lah bang naiak no? Alah, panek, Bang. Tak deh, Bang. Bang. Hah? Eh, baru tibo abang lah pitih yang tanyo, tanyo. Lah pepai abang lo. Bak, pe bak tu buruang. Juo buruang mano? Eh, ndai. Ah, kito buruang je lah malang. Abang, abang buruang je bulu je nan tabawa pulang lainnya. Hah? Bulu sado lah buruang be? Ndak ado lah, dah lapeh kau. Aku baca arwah lah kah? Ha. Ah, bulu buruang abak se ado lai nyo. Eh. Ka jua lai. Da. Ko lah pirang se nyo, Da. Kerebok dio lah. Urang lamo lah takuik bulu kau. Mamburuang ndak baliak-baliak lai, Da. Bulu ni tingga takah uda lai nyo. Tu baa caro lai. Tu pambali bareh dak ado deh, Da. Ko anak antak pitih je tadi ah. Pambali bareh nan kau baco, nan buruang pamitiak ko lah lapeh, ndak jua se buruang nan di siko ko, ha. Buruang di siko nan di ma? Ado den tingga nyo langkah rimbo buruang siko mah. Jua. Alah den jua. Eh, iyo. Tu ah, tingga sangkak lah nyo. Deh, lah lamo kau jua, Soh. Iyo. Lah jadi ang lawah sangkak den kau, Soh, ha. Udah, pai sarai sakadar iko kapalo anak. Kini tu lah samo se kapalo gadang jo apo, ha. Ha, tu baa ndak ado, ndak pandai den batenggang nan lain tu, itu nampak den pitih ciek tu, itu se den jua lah. Urang iyo banyak lah mananyoan. Tolonglah sangkak tu, Cia. Ambiak tu, ha, ambiak. Ha. Sangkak tu ambiak, ha. Sangkak buruang? Iyo. Yo kau lah itu. Salapuak sangkak den kau, ha. Yo, cek den uda ndak ka pulang lai dah. Lah batahun-tahun di rimbo. Buruang den kau jua sangkak den, nak kau abeh kau badiah sabagian lawah tu. Itu ah guno lah, dak ado buruang tu, tu ah guno den abeh lai. Sangkak jua lai, Pak. Salah dek ang salah lai. Jua sangkak, Mak. Den nak anjo, Mak. Den lah duo hari nak anjo, Mak. Salah dek ang salah. Jua, Mak. Balah jua, kok ado urang balai, balai bareh gadai, kok ado urang balai, wah. Yo payah bini gancang ka pitih ko. Den lah kau tanyo, balai salamaik sudah pulang mah, Da. Nan Da makan itu lah kau tanyo lu. Ko pitih nan kau tanyo. Da, baa ndak kancang ka pitih, Da. Uda batahun-tahun di rimbo, lai bareh bara Da tingga 3 liter lai, ka iduik 3 liter sampai kini ari. Itu Uda baa di rimbo tu. Jua nan dapek sudah makan lai nyo. Lai nan dapek Da makan tu, bakok ciko se Uda pulang. Tantu lah iyo ciko nan pulang dek kau. Sarai Da. Kadang-kadang ka rondang lai makan ke. Lai agak badagiang Uda sahari pado nan kini. Sahari jo makan duo kali paliang kurang sahari. Kayo sero je babini yo, ado urang maben. Iyo, kalau namuah ka rimbo, ka rimbo den bawo dah kau nah. Ndak, ndak, ndak. Buruang tu lah cari di rimbo. Ah, tu lamo den kau, tadi botak lah juo ni, kini lah tumbuah udak gigi nah. Tu lamo den ka rimbo nah. Iyo, lupo den Uda dah. Cedai ranggaik-ranggaik ma lah nyo bawo dah nak awak tadi nah. Tadi saya lah taronsong den kau. Taronsong ka ma? Tadi kan ado titih kayu den ambiak sugiran den kau. Iyo. Ado suan nak kini kalau mandai lah, kok ndak ado nampak dalam tembok je ado. Ah, apo urang apo banda tu nyo dah suruah lanten nyo di tembok itu dong. Kok baralah ka bayia? Ndak ado bayia dah, nyo ibo cigok dah laki dah ndak pulang-pulang, yalah dah lanten ko ceknyo. Oh, gitu. Iyo. Tu, kini ba dah, udah tibo bareh ndak ado dah. Kacang nan adonyo. Ado abuih tu kacang di garan ciek kau. Ah, lado kutau lah, ado nan ambiak tadi. Ah, piriak sajo tu. Ndak, ko nan bareh lah, mungkin lado kutau se kacang, lo puta-puta. Ayo, ko diakai-akai lah, ndak tajua se lah sangkak ni lai. Ayo nak, kok lai tajua dek Roza deh, ko awak bali ka bareh dah. Eh, tu, panek dah yo. Nak kelakar deh, kau masak se lah samba ancak lo nak. Eh, laki kamari bedo. Oh, batanyo den, batanyo den lah den uruk. Inyo masak lah ceknyo. Selero se laki ndak barubah-rubah je rimbo kini. Ha, bisa lah dia anak amak urang. Agak badoso tangguang. Ha, jua tu. Nah, manga bajalan baliak ya? Boleh sakik jalan. Mau tegak dulu, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Hei. Cakap buruang, Mak. Ah, indak, indak buruang tu dah. Nak buruang, Mak, dah? Indak. Mak buruang, Mak, tu? Tabang. Ah. Oh, anak Mama, anak Mama. Dang. Ai, dang, di dalam. Ma ya, dalam? Ya. Dalam, ya? Di luar, ya, Mak. Baik, ya. Dang. Eh, Dang. Eh, Dang. Cari a, Da? Kita lah barubah, Dang. Awak kawan, ah? Hah? Kawan, ah? Kawan, ah? Kawan, kawan. Oh, kawan, Dang. Yo, kawan. Eh, Dang, ah? Eh, nyo lolok. Anggok. Lolok. Lolok, lolok, lolok. Oh, lalok. Jagonyo. Hah? Jagonyo paralu di tangah. Ah, nyo ado a tu. Tunggu, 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 lanta deh. Tunggu, tunggu, tunggu deh. Ah, deh. Deh. Tunggu, tunggu situ deh. Deh. Oi. Dang. Ang cari den? Bali, bro, cakak, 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 cakak. Ah, kau gah. Eh, alah, buruang apak den lah, kalau masuak kamari gaya nah. Bakicau-kicau taruih nah. Capek kadangnyo ah. Lagi makan kadang buruang apak den masuak kamari. Udah jua ya, tu, tu lanjut yang, lanjut yang. Bara? Sangkak lah rusuah ang jua lah, eh, buang lah, rancak karamiak, wah. Buruang apak den masuak kamari, eh, bas petiang ya den. Wah, wah, uci, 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 je den. Amuah ya, cubo ang tu buruang nak. Buruang kaciak masuak kamari gadang nah. Ha. Lah bajariang lawah sado nga. Ndak di sawah eh, lah di rumah buat nah. Eh, pakak bajariang lawah. Ha, sabalik ha. Oh, itu apo nak gai deh. Tu tando, tando rancak nah. Cubo masuak buruang gaya tu, gaya buruang nah. Managiah buruang masuak kamari, buruang nak. Yo, cubo mulu nak. Tando buruang sikit tu ah. Masuak kamari deh. Sangkak nak tu deh. Barang gitu. Tu baralang nak jua kah? Barang teh tu. Manang deh lomba ko nak. Yo. 3.000 duo tehnya. Eh, hei. Nah, pek anjuang balai. Ko nan, ko karamiak mah. Kecik kalua. Balai. Ha, terakhir. Salai, salai, salai. Salai sakali lai, sakali lai. Ko ndak, ko ndak kangen ndak jua, ko dek ang kawan se yang jua. Jadi nak lasak lah buruang se. Abih si lanjua den ang. Ngaku lah. Tu tempat lain, tu ciak lah, ciak lah, ciak lah. Ha, tu. Ha, tu. Awak kan kawan nak. Ha, tu ambiak, ambiak dah, deh. Deh. Tu, jan lah, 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 deh. Wah, kak. Lah, nampak deh. Yuk, balik lah. Mati ang, anak biang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Angku. Iko sangkak den ka jua tu. Tapi Roza den basuruah jua. Ko lah den balai, Abak. Lai maha balai deh. Eh, banyak den balai deh, ah. Abih talanjua den nyo deh, ah. Hah, banyak teh Roza den ada. Apolah ka dapek tu nyo abih ni lanjua den nak lalu ni. Mangatek ka siko? Eh, nyalang, nyalang bareh, dah. Oh, cideng ko nan balai iko lah, tek, den baru den balai lalu ngah. Ndak ado, ndak nyo sangkak tindawan nak iyo dah lah dah. Weh, rancak ngah. Iyo. Tindawan, tindawan baa dek kau. Sangkak sayang den dek kau. Oh, iyo rancak eh. Oh, iko buruang kok dalam iko dang ah. Ndak na diagiah makan capek gadang-gadang. Oh, mancibirau se buruang. Cuit, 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 cuit. Nah, betul se bunai taruih nah. Iyo. Lamo ndak nyo agiah aia buruang ni lah. Iyo. Ha. Capek gadang pe dek panek den patang yang Roza. Rancak tu ha. Mangalempa sajo lantau nah. Oh, Roza, apo nyo jua kan, yo? Iko nio lah tadi kah? Ndak, ndak nio lah. Dah. Pulang lah bareh dek, ah, litak. Pulang bareh angkak tigo terketek lo, ha. Eh, ndak do bareh. Oh, kikik lah. Bareh abih. Ko lai den bayia, Lik. Den bayia bareh ang ko, Lik. Bajaminan siko ngah. Adeh ha jaminannyo nan bayia lagi, eh. Ah, nan bak tinggaan. Wah. Hah? Wah. Wah. Laki kami bayia bareh ang, pacik ko lo. Elok eh lah kah? Elok tu nah. Kalau ndak pakai baterai tu, ah, tigo taketek, pek nyalang, pek kalau pakai baterai, pek bareh sakaduang nyalang nah. Iyo. Di muko sajo rancak ni. Inyo kan suaro dah deh. Anang kan, anang kan apo siko ndak kan caliak dah nak. Ayo suaro sajo ang danga nak. Ang balin baterai beko, eh, elok suaro nah, pek lah bareh dah. Kok ndak bisiak mai balin baterai salang tigo taketek lai. Iyo. Lai ka agiah den bareh ndak? Ko radio den lah gayuk-gayuk kamari ang ah. Salang tu lah tigo taketek lah. Tigo taketek. Suik kalau ado den bali bulik lah. Yo deh. Den ndak nio, den sakak nio den ni. Tarah den lah kok pek bareh kini lah. Dulu sekolah. Dah dapek ndak manyalang ko dang? Amuah bana mah. Dapek dah. Kuah, bolah dari Yuli, ndak ado bareh deh. Iyolah sangkak di dalai. Kikek ang kiruang ah. Tanyampang daki udang ka gurun sudah palai ciciri. Manciri dek kau udang deh.